библиотека. В составе данного учреждения... Таӵе амалэз Кун Кенеш кык арзэ гинэ уже кутэ, но пайдаез син азьын, шуо ӧнерчиос. Кызьы ужало кутэм катъёс, кыӵе тырмымтэос, тазьы калык пӧлы потыса, гуртъёстӥ ортчыса умойгес адӟиське. Азьпалан берпуметӥ звонокъёс. Азьвылгес кутэм катъя аракы вузаны лэземын ӧвӧл. Светлана Кривилёва эскере, кызьы та кат быдэсъяське ёросысь кафеосын. Если у вас будут такие предложения, обращайтесь в Госсовет, потому что законы все у нас открытые, в них можно вносить поправки, улучшать положение и предпринимателей, и населения. Обязательно всё это учтём мы. Трос сюлмаськонъёс гурт удысын. Тани та комплексын туннэ выль гидъёс ӝуто, но ужъёс ӝоггес мед мынозы шуыса, будэтоно субсидиосты, шуо парсь вордӥсьёс. Со понна кужмогес ужано федерал центрен. Вуылӥзы депутатъёс школа-садъёсы но. Сарапул ёрос ӟуч ке но, удмуртъёс но татын ӧжыт ӧвӧл, но кылзэс вунэто. Озьы ке но, таяз арысен ньыль гуртын нылпи садысен ик пиналъёсты анай кыллы дышетыны ӧдъяло. Со дыре ик вераськем трос со сярысь, что среда кылдытыны кулэ, кытын удмурт кылэз кутыны, о ведь. Пиналъёс шумпотыса пыриськыло ужрадъёсы, опрос лэсьтэмын, и со вера со сярысь, нылпиослэн туж вань мылкыдзы удмурт кылэз дышетыны. Соиз шумпоттытэ, но туннэ нуналлы куд-ог дыръя асьмеос дасесь ӧвӧл радъяны со дышетонэз. Озьы Сарапул ёросын та нуналэ Кун Кенешлэн тямыс комиссиез ужаз. Пумиськонъёс туж пайдаё ортчизы, пусйиз Владимир Невоструев. Ӵектонъёс катъёсты умойгес, кужмогес карыны юртто. Шаермылы со пайдаен берытске. Калыклэн трос юанъёсыз, со ик, шуом, ку сётӥськом кыӵе ке льготаос. Вот кутӥмы кат, кытын чакламы, чтобы сётыны льготаос именно кин вордскиз или улӥз война вакытэ, и соослы тоже али сётӥськом юрттэт бюджетысь. Отын тросэз туннэ верало, что, может, маке неправильно лэсьтэмын шуыса, но ведь кык льгота басьтыны уг лу, соин ик сое валэктыны кулэ калыклы большегес. Вань ӵектонъёсты Кун Кенеш одно ик эскероз но ужаз кутоз, оскытӥз Владимир Невоструев. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Для вас тоже очень важно, как для сельскохозяйственного района, это использование тех земель, которые